I en plezir pour rezwenn zot pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Mon konmans avek foutbol. Nou war rezilta de match pour bann lekip Premye Divizyon, sa dan tournwa an preparasyon pour nouvo sezon, match ki'n zwe ozordi. Stad Linite, batay ant le de gran rival, St Louis e St Michel, ti anmenn 7 gol, avek St Michel ki'n sorti viktorye par 5 gol lo 2. Lot match ti Stad Amitie Praslin, kot la Côte d'Or e Light Stars i kit lo draw 1 lo 1. Reste avek foutbol, wikenn prosen, de klib lokal, Côte d'Or e St Louis, pou an aksyon dan bann konpetisyon klib Lafrik. Côte d'Or, sanpyon lig, i dan Champions League CAF, kot son oponan i sanpyon Komor, Famboli, tandis ki St Louis, sanpyon Lakoup Federasyon, li i dan tournwa Lakoup Konfederasyon CAF, kot son oponan i klib sidafriken TS Galaxy. Zisteman, Côte d'Or e St Louis ti resevwar zot license pour kapab partisip dan sa bann konpetisyon resaman. Sa i an konformite avek bann nouvo lalwa Konfederasyon Foutbol Lafrik, CAF. Ti en zour merkredi apremidi ki nou ti zwenn bann zwer lekip St Louis, antoure avek bann manm komite sa klib dan zot lantrennman kot Freedom Square parey labitid. Me sa zour ti pou enn spesyal parski sa lekip ki an se moman pe zwe dan lig Premye Divizyon ti pou ganny prezante ofisyelman avek zot sertifika club licensing. Sa sertifika ti vin apre ki sa klib ti'n zwenn bann rekomandasyon e kriter CAF ki demande pour en lekip kapab ganny sa license. Apard St Louis, klib Côte d'Or ki baze Praslin, zot osi zot in fer sa demann e zot osi zot ti pou ganny prezante avek sa sertifika. Sertifika club licensing i en sistenm dan Konferans Foutbol Lafrik ki gouvern e permet en klib kapab partisip dan konpetisyon enternasyonal, sirtou lo nivo Lafrik. La, bann aplikan i annan bann prosedir administrativ, finansyel e lo kote klib li menm ki zot bezwen swiv pour kapab zwenn kriter e bann rekomandasyon pour finalman ganny aprouve pour antre dan konpetisyon Konferans Foutbol Lafrik. Dan en rankont ant bann reprezantan lekip St Louis e osi Côte d'Or ek bann manm Federasyon Foutbol Sesel kot Maison de Football, sa de lekip ti ganny prezante zot sertifika. Msye Gérard Roive, prezidan lekip St Louis, ti dir ki pour zot akonpli en tel keksoz pa'n en keksoz ki'n fasil. Sa i signifye en gran keksoz pour nou, pour klib St Louis. Akoz nou'n arive ganny nou sertifika kot i permet nou partisip dan bann konpetisyon enternasyonal e osi meet kriter CAF. I pa'n en travay fasil, en travay bokou demande, e pour sa mon pou felisit manm management St Louis, kot zot in fer en travay formidab, ki fantastik. E mon krwar pour dir menm federasyon in rekonnet sa, ki kantite travay alaoter ki St Louis in kapab fer pour kapab meet sa standar. E ankor en fwa, mon felisit St Louis an zeneral, mersi federasyon pour donn nou sa sipor osi, Msye Clive, ok? E mon a dir St Louis, nou tou ansanm, together we strike. Lo son kote, reprezantan Federasyon Foutbol, Msye Clive Delaurier, in dir ki sa de lekip in montre legzanp ki zot swete lezot klib foutbol lokal ava swiv. Club licensing, CAF, federasyon, mon krwar i en loner, i en gran achievement ki nou'n arive, ki sa de klib, St Louis, klib foutbol St Louis avek Côte d'Or, ki zot nabou konplet sa process, parey zot prezidan i dir, pa'n enn ki'n fasil, in demann bokou lo lapar tou le de klib. Mon krwar i osi egzanpler, mon krwar St Louis in pran sa, sirtou St Louis avek Côte d'Or, zot in pran sa loportinite, zot in servi club licensing konman en benchmark pour zot kapab met zot klib, e i annan en kantite travay ki lamazorite bann klib Sesel, mon krwar, i bezwen fer pour zot kapab achieve finalman ki club licensing i en nesesite e i en achievement pour foutbol Sesel. An se moman, zis St Louis ek Côte d'Or FC ki le sel de lekip Sesel pour annan en tel license. Kit foutbol, nou vwar volleyball, rezilta bann match lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi. Pour bann fanm, Csepel Volleyball Club i kontinyen avek son bon parkour. Zot viktwar ti lo Island Pearl, lo skor 3 set lo 0. Ti osi annan viktwar 3-1 pour Valley Volleyball Club lo La Digue United. E dan sel match zonm, Airwaves li i fer viktwar 3 set 0 lo La Digue Brothers. Bann aksyon volleyball i kontinyen demen avek ankor de match lig dezyenm divizyon, Zimnaz La Promenade, 1h30, match zonm, La Digue Brothers, St Louis, sa pou swiv 3h avek rankont fanm, Juniors kont lekip Trials. E dan handball, ozordi ti annan kat rankont Lig Mohan. Pour bann fanm, ti annan viktwar 27-18 pour MF Storm lo Pearl United, tandis ki Anse Royale Sisters li ti ranport son match par walkover lo APC Sisters ki pa ti prezan. E pour bann zonm, AC Brothers li i bat Pointe Larue Boys 47 lo 23, e dan dernyen match ki'n zwe ozordi, ti annan viktwar 47-22 pour Super 8 lo lekip Silver Stars. Nou lot size, karting. Yer nou ti vwar konpetisyon pour bann fanm dan Gran Pri milye sezon. E par kont, pour bann drayver pli avanse, ouswa kategori Formula One, batay la ti ant Dave René e son fiy Liza. Malgre ti annan en mank konpetiter, ti toudmenm en lakours enteresan e konpetitiv. Kat drayver ti dan Seychelles Formula 1, Andy Denous ti dan nimero 55, Roland Delcy dan nimero 22, e le de favori Dave René dan 100, Liza René Crosco li ti dan 101. Se te 12 fwa sa parkour kot Champions Race Roche Caiman. Boner menm dan premye de letour, Denous pa kapab tenir, problenm mekanik. Les Delcy, René, Liza batay dir, e ler ki Delcy li tonm en pti pe deryer pandan lakours, les papa avek son fiy la met tou deor. Dave i kontinyen gard byen son lavans, savedir mentenir sa byen, menm si par ler son fiy Liza i petet menase pran premye pozisyon, me sa pa ti le ka. Alafen sa 12 letour, se Dave ki pou reste byen dan son premye pozisyon avek en letan 6 minit 40.78 segonn. Meyer letan pour lap ti 32.93 segonn. Pa tro lwen deryer, Liza, son letan ti 6 minit 41.21 segonn. Son pli vit kot lap i konsernen ti 33.14 segonn. Roland Delcy i vini dan trwazyenm plas avek en letan 6 minit 44.19 segonn. Pa mal, pa mal ditou, taler nou vini. Toultan, kwa, ler en gro levennman, i mank competitors. Se mwan i ant nou de pour pous kanmarad. Sa ki fer nou motivated pour kontinyen ale. Apre, pa dir, nou pa pe al dousman la, nou pe esey kas rekord la, nou pous kanmarad. Selman pa dir ou li ki'n pous bon la, ou ti ekspekte Roland osi, Roland osi pa ti tro lwen, ti zis deryer li. Mon pa war li mal mal, mon plan ti pour esey ouver ti gap lo li, apre esey tini ziska finisyon. Selman sak fwa mon vin la, mon war sa paviyon ble ki montre mwan i zis la deryer mwan, mon bezwen kontinyen ziska finisyon avek presyon. Ti en pe difisil, to be fair, mon konmans santi en pe mon bann muscles ki mon pa'n servi de trwa mwan, me selman mon never give up, mon lager ziska dernyen lap, e koumsa nou de, depi zour nou race. So, the fight is still on. I never give up, so, yeah. Pour F2, vedir bann ki pe met pare pour al dan F1 pli tar, ti annan set zot la, vedir konpetisyon ti vreman alaoter. La, le de frer Bodlam ti toudswit demontre zot talan, akote de Germain, Gopal, Labrosse, tou sa ti la. Vreman ti eksitan sa lakours, bann zenn determinen. Pa ti tarde pour vwar Damien pran kontrol la e fer sir ki li ki reste antet, menm si son pti frer i eseye, me ou konnen, kot frer parey konsernen, bann ki pli gran i reste en pti pe touzour dominan. La, Damien pou ale pour fer sir ki li gard son premye pozisyon, e dir tenir menm ziska lafen. Letan Damien ti 8 minit 24.2 segonn, lap pli vit ti 42.20 segonn. Renick Bonlam ti fini dan dezyenm plas avek en letan 8 minit 30 segonn, lap pli vit ti 42.38 segonn. Dean Germain ti fini avek en letan 8 minit 35 segonn, met li dan trwazyenm plas. Lakours pa mal pour en pe letan ki nou'n pa'n race, nou'n fer bann track maintenance. Nou war li ase challenging ozordi ki marmay in donn tou. Selman apre in ariv enn de bann pti teknik problenm lo track, mon'n ganny lavantaz mon pti frer, mon'n pase. Mon'n servi leksperyans lo li. Lakours in byen konmanse, parey zot in war mon'n kalifye premye. Me apre ler nou'n konmans race, premye de lap, gran frer in overtake mwan. Akoz nou previous race, nou car ti ariv en sibir en aksidan. Kot la nou ankor dan staz pe teste son alignment. So mon war i annan enn de teknik ankor nou bezwen fer avek sa kart pour nou improve the corner. Selman dan straight line speed, mon annan plis ki li, selman malere. Selman mon pran sa race, mon satisfe ek mon pozisyon ki mon'n fini. Yes. Ebyen wi, avek sa mon osi ariv alafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, zwenn nou ankor demen.